Agi o kothoma kaham Israel sasongni thani o simi se tongmani. Tabuk khe Khristoni bisingtwi Kaitor joto dophao no joto borokni thani o kothoma kaham lukhlai rwkha. O kokrokno twi norok sai de man? Puila o ang mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai o Langmani Khorang pandano nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno ani kha kaham chibai rwui o pandao haino hai lamjok sogo. Norokno hambai sal brum brum pandano nai tongmani bagwi. O pandani bisingtwi norok Kaitorni kokthairokno kaham kaham swrwngwi tongmani bagwi. Teibo hambai pandano sal brumno norok nai tongmani bagwi. Phaidi chwng tini khe Elembakni kok swrwng lainai. Chwng tini swrwng lainai Rom bijapni rem 15ni tang 4ni simi tang 13 jorano twiwi. Oro khe chwng swrwngwi man lainai kothoma kaham le jotoni bagwi se. Rom bijap swinaisa Paul sana naio, age o kothoma kaham Israel songni thanio simi se tongmani. Tabuk khe Khristoni bisingtwi Kaitor joto dophao, joto borokrokni thanio kothoma kaham lukhlai rwkha. Aboni bagwi joto dopha kothoma kaham manma bagwi tongthok baidi hwnwi Elembago sao. Ao tongthoknani no kok. Tamni hwnba chwng joto borokno kaham kwrwi, chwng joto borokno tatal, chwng joto borokno sumsok khlaio, chwng joto borokno bandinai mamang, chwng joto borokno Kaitorno kha hamriui manlaiya. Khristo chini jotoni sumsok hamyano bini thwi kwthar bai susaui rohorkha. Bo thwikha tei thangwi bachaphikha. Bo kwthang, omono chini bagwi kothoma kaham. Phaidi o kokthairokno kaham khe khnalaina swkang rwchapmung tangsa khnamani bisingtwi chini khano tiyar khlai laianw. Phaidi Jisuni thani. Lama kwrwi wanawi tongkhe, phaidi Jisuni thani. Bwkha ransawi twi kangwi tongkhe, phaidi Jisuni thani. Nono yachaknai Jisu se, nono bamsanai Jisu. Khwnai tongjanai khaphangni kiching mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mungwi khaphang yapharwi tinini Langmani Khorang pandao nono lamsokjao, poito khlaio jora naisingwi tongkhna. Ao, Kaitor sao, aborok se hamchajak, je borok ani duglamo ano naisingwi tongo. Tini chwng Romni berem 15ni tang 4ni simi tang 13 jora marwi swbai salai thangana. Ang poito khaio Kaitor nwng bai kok sanai tei tini bo nwng boni hamari manana hwnwi. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Phaidi hakhe Romni berem 15ni tang 4 no raisa laisiano. Aro Judai bai Judaiyarokno kwrwngsa khlainai thummani koktwma chwng mano. Bwsak kaisa khlaimani koktwmano chwng mano. Paul tabuk khe Judai Judaiya dopharok bwsak kaisa, motha kaisa khe Kaitorno chwngsasa khlaina bagwi chapjakmani kokno sana chengwi tongo. Phaidi, berem 15ni tang 4no raisa laiana. Oro hai hwnwi swijak tongo, Elembak chwngno kha lok rwnani tei kha rak rwnani twi chwng khatungwi manna twi khe Elembago swijakmani abo jotono chwngno phwrwngnaini bagwino kaham se hwnwi sao. Paul swmai kwchamno chwngno swrwngna bagwi swijakkha hwnwi sao. Tabukni molni Khristoni bororok jottoni slai sumsok kotor kuk khlaimani wngkha Kaitorni kok kwthangno saimanya wngbaimani. Kaitorni kok swmai kwchamno swmai kwtalobo jai khe saimanani nangnai. Tamni hwnkhe omo wngkha Kaitorni kok. Kaitorni kok wngkha kubui, kwthang, nangwi thangya. Korinthsongno Paul swihormani koktun kangsani berem 12ni bwtang tang 11. Aro bo hai hwnwi sao, Buino phunukna bagwi se omorok borokni sago kwlaio. Hakhe chwngno hus khlai rwna bagwi se omorok swijago. Tamni hwnba o mol paitwtwi-o se chwng tabuk tonglaio. Chwngno siyan khlainani, phwrwngnani, hus khainani bagwi se Kaitorni kokthairokno Kaitor swi rwo. Aboni bagwino chwng belai khe siyan tei mokol chwngwi kwrwgwi boni kokrokno twi ma tongnai. Bwtang tang 5. Norok Khristo Jisuno swrwngma bai kha lok rwnai tei kha rak rwnai Kaitor norokno kha baksa khlaithung. Paulni muchungmani kheno Khristoni bororok kha baksa, kha kolok wnglaithung. Khristo Jisuni bisingtwi Paul naio, Judai bai kubun dopharok bwkha baksa khe tongwi manthung. Borok hamjaklaima bai baksa kha lokma bai uansukma thansa khe tonglaithung. Abono no Paul naio. Chini motharogo, chini dophao, chini hani Khristoni bororokni bisingo podrepor hodani borok, dophani borok tongnairok muito narwkna nangana. kha sutrang khlainai, bwkha ma bacharwnai, ma ragrwlainai. Abono Kaitorni muchungmung. Abo hai wngkhe se chwng jotono phan mannai. Bwtang 6. Oro hai hwnwi swijak tongo, "Hakhe norok bebakno thansa khe kok thaisa khe chini Subrai Jisu Khristoni Bupha Kaitorno lobwi manana." Kaitorno lobnani muchungkha khe bwkha thansa wngna nangnai. Jotono bwkha thansa wngna nangnai, kok baksa wngna nangnai. Hakhe se Kaitorno, Subrai Jisu Khristono chwng khaphang phiyogwi lobwi mannai. Surima, lobmung, rwchapmung thung Khristono poito khlainairok mothasa hwnwi phunukmani mari se kwlaio. Abo baino Khristoni bororok, borok chwng khajani phikungni hai hwnwi nwng ang hwnwi salaiyawi thansa wngwi ma phunuknai. Aphuru se Khristoni pohor chini bisingtwi nukjaknai, boni swkang ya. Bwtang 7. Hakhe Khristo norokno yachakma haino norokbo Kaitorni chwngsasani bagwi norok kiching norok yachak lai di. Khristo tumungno chwngno yachak kha hwnkhe, Khristoni bisingtwi Kaitor tumungno chwngno yachak kha hwnkhe, chwng kiching chwngbo ma yachak laithai, ma hamjak laithai, ma chel laithai. Nainai ba chini bororokni bisingo Khristono poito khlainairokni bisingo phano wngthang nukjago. Chwng borok saibai saibai khe se hamjak laio, chel laio. Sai saiwi rutuk rutugwi se hamjak laio, chel laio, chuba laio. Omo hai wngthai kwrwi. Tei waisa ang poriano bwtang 7no. Paul hai hwnwi oro sao, "Hakhe Khristo norokno yachakma haino norokbo Kaitorni chwngsasani bagwi." Muito narwkdi, Kaitorni chwngsasa se wngo, jephru chwng kiching chwng yachak laio, hamjak laio. Kaitor lobjago chini hamjakmungni bisingtwi, chini chellaimungni bisingtwi. Kaitorni chwngsasani bagwi norok kiching norok yachak lai di. Kisa phano chajak laiya wngkha khe chwng kaglai phuilai wnglai thango. Kaglai khe chwng thwio, thansa khe se thango. Pal hwnkhe se sal hwnjago. Saichung saichung kheno mwnagwi thango. Mamui songphro bol bai mamui songnairok nugana. Bol kongsa hor de chwngwi man, hor phwnangwi pha rwdi bo daktino thwi thangnai. Tei kongsa kongnwi logeo kwrwi hwnkhe bo hor chwngwi tongwi manya. Abo baino norok kiching norok yachak lai di hwnmani kheno Khristoni borok hwnwi sijaknani tei Kaitorni chwngsasa khlaina bagwi chwng kiching chwng ma chel lainai, ma hamjak lainai, ma yachak lainai. Bwtang 8 bai 9. Oro hai hwnwi swijak tongo, "Ang norokno o kok sao, Kaitor kok narwknai hwnwi phunukna bagwi chuchusongni thani Kaitor kok rwmani abo nangrwna bagwi, phiya buini bororok sudano Kaitor bai khairokjagwi bono lobwi manna bagwi Khristo Judairokni seleng wngphaikha." Elembago hai hwnwi sama hai, "Abo baino buini bororokni bisingo ang nono hambai rwnai. Nini mungwi ang lobwi rwchapnai. Nini mungwi ang lobwi rwchapnai." Bwtang 10 nobo haino khwnalaigrana. Hai hwnwi bo sao, "O buini bororok, Kaitorni chongjak bororok bai baksa norokbo tongthok di, norokbo tongthok di." Subrai Jisuni samung khe swkang Kaitorni chongjak dopha Israelno bwkha kiphil rwnani. Bo baithangno sakha, Mathaini berem 15ni tang 24 o hai hwnwi bo sao, himba bo sakha, "Ang Israel dophani kwmajakrokni thani se rohorjago." Boni sagrirokno dagi phru bo hai hwnwi dagwi rohorkha, "Himba swkang Israel dopha kwmajakrokni thani se thanggra di." Mathaini berem 12ni tang 6. Nokha bisi 2000 swkango Subrai Jisu Khristo o hayung sakao phai khlaiwi Abraham, Aisak bai Jakob songni thani boni swmai tangjak tongmani a samungno phnangwi rwphaikha. Bo Abraham tei Davidni bosongo achaiwi Musini raidano rwgwi rakitingjagwi borok wngphaisukha. Aswkni kokdiyarirok thung boni sago nangphaikha. Tabuk Pol sao, Judai eba Israel dophani borok ya rokbo Kaitorno Khristoni bisingtwi khulumna rwngkha. Israel dophani bisingtwi o hani bororokni thani hammari omo hai khe sokphai rwphaikha. Abo swmai kwchamo Kaitorni swmai tangjakno rwgwino nangwi thangbaikha. Ani bosong yaphang rokni thani Kaitor swmai tangya. Nini bosong yaphangni thani bahaino tangya. Phiyaba Israel dophani bosong yaphang Abraham, Aisak, Jakob songni thani le bo swmai tangjak. Israel dophani yaphang Abraham, Aisak, Jakob songni thani Kaitor swmai tangmani abo Subrai Jisuni bisingtwi thung nangwi thangbaikha. Abo baino Kaitorno hambai rwthai tongo chwng. Bono lobthai tongo. Chini Kaitor wngkha kok narwknai Kaitor, swmai tangnai Kaitor, swmaino narwknai Kaitor. Chini Kaitor wngkha hamjaknai Kaitor, khariyoknai Kaitor, nakarnai Kaitor. Israel dophano simi bo mwthangnani bagwi Subrai Jisu Khristono rohorya. Tamo hwnkhe Israel dophani bisingtwi bo phaikhlaikha, o hayungni joto borokno mwthangnani bagwi bo kros sakao thwikha. Jotoni bagwino bo thwio, dopha kaisani bagwi thwiya. Aboni bagwino podrepor dophani bororok phano wngthwng, Jisuno poito khlainairok le hamjaklai, chellai, thansa khe ma tongthai. Kaitor abo haino se hamjago, naithokjago. Tongya hwnkhe Kaitorno kebengwi bachakha hwnwi ma sinai sakno. Bwtang tangchino tei waisa khwnalaiano. Hai hwnwi bo sao, "O buini bororok, Kaitorni chongjak bororok bai baksa norokbo tongthok di, norokbo tongthok di." Omo kheno Swmai Kwchamni Uphila bijapni kok. Omo wngkha Musini rwchapmung. Oro Israel dophani laibuma nokha bisi 100 Kaitorni haphang sokphai phru, kubun dopharokno Israel dopha bai baksa Kaitorno bajuma nugano, borokno Kaitorno khulumnani bajunani kobokjakmani kokno se swkang baira kok diyari omo sasokjago. Bwtang tang 11. Oro hai hwnwi swijak tongo, hai hwnwi bo sao, "O buini bororok, norok bebakno Subraiyungno lobdi. O bebak hani bororok, bono lobdi." Omo khe Lobmung bijapni bwtang tang 117ni tangste 1ni kok. Oro bo kubun dopharokno Israel dopha bai baksa Kaitorno bajuna bagwi kobokjakmani kok chwng nugo. Bwtang tang 12. Oro hai hwnwi swijak tongo, Jisaia bo hai hwnwi sao, Jisai bosongni khoroksa phainai, buini bororokni bokhorok wngna bagwi bo bachanai. Hakhe borok bono khatungwi tongnai. Omo khe Jisaia diarini bijapni berem 11ni bwtang 7ni kok diari. Masia eba Khristo David bosongni wng phano bo kubun dopharokni naikolphang eba ha bubagra se wngnai. Soino sana thangkhe, Kaitor naio, Israel yarok Khristo bai mwthangjak bai sithwng hwnwi. Polni molo baksa pha bo phaikheno, tabuk bo phai tongo, chwng bo haino phaikha Khristoni bisingtwi. Polni molo poito khlainairok aborokno sal kotor salo thaiskang wngbaiyana. Muitu narwkdi, Rom mothano Pol swihorphro a mothao Israel eba Juda dophani borok yano bangkugo mojomo. Tabuk chini molni motharok hai. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Kaitorni hao podre por dophani borok, o ha sakani podre por dophani bororokno tongnai. Hakhe boni o hao jottono kha baksa, khuk baksa khlainai. Kaitorni hamjakmungo kwlwk laiwi bono lobwi tongnai, boni samung tangnai. Bwtang 13. Phola Kwtharni phan bai norok kwbangma khatungna twi khe norok Kaitorno poito khlaima bai khatung rwnai Kaitor norokno tongthok rwsukthwng, khakchang rwsukthwng. Omono Polni muchungmung. Khristono poito khlainairok le khatungmang tongo, khakchangmang tongo. Ani khorokno bowi gosio yasku sungwi, lama kaham nugwi bo ang himwi maya saichung baithang. Ani khorokno bomwi gosio yasku sungwi, lama kaham nugwi bo ang himwi maya saichung baithang. Kubui kok khe Jisu phaiwi, yagra yak bai ano romwi, lama kaham phaising tolwi ano himrwo. Kubui kok khe Jisu phaiwi, yagra yak bai ano romwi, lama kaham phaising tolwi ano himrwo. Swngcharo poja wana kirima, ano kitingwi mang tongo. Jwngjal kwbangma, sak sak cholima, ano kitingwi mang tongo. Belai belai khe hambai pandano paiya sak jora norok jotono khalogwi nai tongmani bagwi tei o pandani bisingtwi norok kaham kaham Kaitorni kokrokno swrwngwi tongmani bagwi. Chwng tini khe sai manlaikha, kothoma kaham le jotoni bagwi se hwnwi. Nwng tumungno mungsa swkno twiwi uanaui tongkhe, ta uana sidi. Kwthang Khristo nono hamjago, nono chubana bagwi nini ganao se tongo. Tumung nini sakni bemar kotor kotor rokno twiwi uanaui tongkhe, ang tabukno nono sao, nini bagwi kothoma kaham tongo. Khristo bebakno swnamnaisa, nono swnamna bagwi nini ganao rekeui tongo. Boni thanio nini sakno yaphardi tabukno. jwngjal, birman, thakphlaiya wngwi tongkhe, nini bagwi kothoma kaham kwthang Khristo nono hamjagwi ganani kakya wngwi tongo. Bebak jwngjal, bebak birman bono yapharwi rwdi, tabukno bo bebak nornai, nini bagwi bo kothoma kaham tongo. O kokthairokni bagwi Kaitorno hambai rwnai, phaidi surinai. Chuknohani maya gwnang Apha Kaitor, nono o jorao belai khe hambai ma rwo, tamni hinkhe Subrai, tinini pandani bisingtwi nwng chwngno haino hai nini kothoma kaham nwng chwngno sakhlai rwkha. Bebakni bagwi nono hambai Subrai, o kothoma kahamrok nwng chwngno haino hai kwtal khe o pandani bisingtwi sai khna rwmani bagwi. Hambai, nwng simino lobjak thung Subrai, nwng simino borijak thung. Pandano nai tongnai takhuk tei bukhuk songrokni bagwi ang surijao, o Subrai, nwng borokni nukhungo hamari rwdi. Nwng borokni sak hamya jorao, nwng borokni sak tangwi nwng hamri rwdi. Borok nono ringwi tongma jorao, o Subrai, nwng borokni khorangno khnajadi. Bebak nini thani chaya chukya tongwi mano Subrai, nwng chwngno nakardi, teibo nwng chwngno phan rwdi, nono poito kwrak khe tongwi manani bagwi. O mol hamya jorao nono simino lobwi suriwi chwng tongwi manani bagwi nwng chwng jotono phan rwdi. Hambai bebakni wngwi o chikonsa surimani mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai suri sano. Amen. Teibo bwskangni pandao malai lainai, teibo kaham kaham Kaitorni kokthairokno tei chwng swrwng lainai. Kaitor nono nini nogo jotono kwtal khe hamari khlai thung. Hambai. Khaphangni takhuk tei bukhuk song, kha khlaio norok chini Langmani Khorang panda chajak khna hwnwi. Chajagwi tongkha khe norok chwngno miss call rwdi. Nini miss call chini bagwi belai khe nangkukmani. Chwng tongthogwi norokni mung, mangpili tei nikuma hathi barsao waisa khe sakhlaio. Chwngno kwbang khe miss call tei phone call khainairok tei YouTube rogo comment khlainairokni mung wngkha. Khoroksa khe Sriti Debbarma, Hejamara, West Tripura ni, tei khoroksa khe Dipok Kumar Jamatia, Omorpur, Gumoti, Tripura. Chini miss call number wngkha 04449081207. Norok teibo sai manna muchungkha khe chwngno call khai mano. Chini phone number wngkha 8414859961. Norok chini nikuma sai manna khe TV screen o naiwi mano. Norok jotono khakchangwi tongthung tei kaham khe tongbaithung. Hambai.